Deputada na'in haat husi bankada KHUNTO kontra Olinda Guterres iha Parlamentu Nasionál, tanba konsidera la iha étika polítika hasoru konselleiru José Naimori Bucar. Deputadu KHUNTO na'in haat konsidera Olinda Guterres la iha étika polítika bainhira halo intervensaun iha plenária Parlamentu Nasionál, katak Naimori Bucar ne'e KORKA mak koñese, enkuantu Olinda Guterres ne'e povu nian, no povu koñese mak nia. No deklarasaun deputada Olinda Guterres ne'e hamosu lamentasoens husi xefe foun bankada KHUNTO ho nia estrutura tomak, no konsidera Olinda la iha étika no responsabilidade morál. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi vise-xefe bankada KHUNTO, deputadu Luis Roberto. Intervensaun polítika ne'ebé maka señora deputada Olinda fó sai iha dia 12 de fevereiro de 2024, iha sala plenária, kona-ba dehan señór José dos Santos Naimori Bucar ne'e KORKA mak koñese, deputada Olinda povu mak koñese. Hakarak apelu ba iha militantes, simpatizantes tomak katak deklarasaun ne'ebé maka deputada refere halo ne'e la iha étika morál, la iha responsabilidade morál, i la hatene katak deputada ida-ne'e mai husi partidu ida ne'ebé. Entaun, la halo diferensa ida ne'ebé maka merese atu ko'alia públika, ida ne'ebé maka la merese atu ko'alia públika. Tanba ne'e mak ha'u bele dehan katak ida-ne'e falta de étika polítika. Tanba ne'e maka husu ba iha militante, simpatizante partidu KHUNTO nian iha territóriu timoroan tomak katak labele monu ba manobra polítika sira ne'ebé baratu loos. Tanba agora iha média sosiál ne'e virál loos katak dehan iha estrutura partidu KHUNTO nian foun iha atu halo KHUNTO mudansa. Informasaun sira-ne'e mesak hoax, la loos ida. Tanba ema mak hakarak jeneraliza buat ne'ebé maka iha KHUNTO ninia unidade nafatin. Tanba de'it be señora deputada Olinda hakarak deklara ne'e kala ho laran moras balun, ho sentimentu ne'ebé la di'ak, entaun ema jeneraliza liafuan ne'e katak dehan nia hamosu partidu foun, maibé hakarak deklara públika katak ita KHUNTO ida-ida nafatin, i fundadór mós ida nafatin, inisiadór maka ida nafatin, inisiadór maka señór José dos Santos Naimori Bucar, fundadór do partidu maka señór José dos Santos, hamutuk ho ninia ema sira 5000 be momentu ba halo rejistu iha Tribunál Rekursu, ida-ne'e mak sai fundadór hotu. Fundadór la'ós ema ida rua nian de'it. Inisiadór, señór José dos Santos Naimori Bucar, fundadór ne'e ema 5000, ne'ebé momentu ne'e rekolla kartaun eleitorál orijinál hodi ba kompleta rekizitus iha Tribunál Rekursu, ida-ne'e mak fundadór. Portantu, tuir lei eleitorál no lei eleisaun nian, Olinda Guterres nafatin sai deputada eleita iha Parlamentu Nasionál, maibé ho deklarasaun ne'ebé nia halo, hamosu lamentasaun husi estrutura partidu KHUNTO nian. Enkuantu partidu KHUNTO halo ona karta xamada ba Olinda Guterres, oinsá mak bele rezolve problema ida-ne'e ho di'ak iha estrutura partidu KHUNTO nian, maibé nia parte la marka prezensa. No jornalista sira koko konfirma asuntu ne'e iha deputada Olinda Guterres iha Parlamentu Nasionál, maibé la konsege, tanba nia rejeita hodi la fó oin ba média sira iha segunda-feira ne'e. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.